Ҫӗмӗрле районӗнче карантин. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев хушу кӑларнӑ. Унта уртаракан чир тупнӑ. Хальхинче сикекен амак Пӗренеш ялӗнче палӑрнӑ. Кунта чирлӗ тилӗ тупнӑ. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен ялта карантин. Вӑл 2 уйӑха тӑсӑлать. Карантин тапхӑрӗнче йытӑсене, кушаксене ял тулашне кӑлармалла мар. Выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ нимӗнле курав та йӗркелеме юрамасть. Пӗренешсен 2 уйӑхлӑха тискер чӗрчун тытма сунара каясси, килти выльӑх-чӗрлӗхпе ҫула тухасси пирки манмалла. Республикӑри патшалӑх ветеринари службин ӗҫченӗсем паян чир вучахне пӗтерессипе амак чир малалла ан сарӑлтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмах май, ку эрнере Чӑваш Ене тискер чӗрчунсене уртаракан чиртен вакцина ямалли эмел кӳрсе килнӗ. Рабистаф вакцинӑна 26 000 доза хатӗрленӗ. Республикӑри патшалӑх ветеринари службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 25-30 грамлӑ вакцина вырнаҫтарнӑ апата тискер чӗрчунсем ҫӳрекен тата вӗсен йӑвисем патне хураҫҫӗ. Ҫакна ҫисен вӗсене ҫулталӑкӗпе те сикекен чир ермӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.